Bonswar, nou bilten nouvel an Kreol pour sa Sanmdi le 24 Fevriye. Nou demar sa bilten avek bann gran tit. Vote dan kad eleksyon parsyel pour swazir en nouvo manm Lasanble Nasyonal pour distrik Anse Boileau in demare ozordi dan bann stasyon spesyal lo Mahé e Praslin. Demen i zour vote prensipal dan distrik Anse Boileau. In annan en rankont piblik lo size zil Assomption e plis latransparans lo lenformasyon lo konstriksyon sa fasilite militer lo sa zil e en referendum i bann pwen for ki'n sorti pandan sa rankont. E group Islamik Al-Shabaab in fer ankor latak Somali, kot dapre bann dernyen rapor, omwen 28 dimoun in ganny touye. Nou demar avek bann aktyalite. Vote dan kad eleksyon parsyel pour distrik Anse Boileau in demare ozordi dan bann stasyon spesyal lo Mahé e Praslin. In annan de stasyon spesyal lo Mahé, enn in kot lakaz bann dimoun aze Anse Nord 2 pour bann dimoun sa rezidans ki lo lalis voter Anse Boileau. Lot stasyon spesyal lo Mahé ti lo zil Perseverance, kot bann dimoun ki lo lalis voter Anse Boileau, me ki pe reste Perseverance, osi byen ki bann dimoun ki dan bann travay esansyel ki pou pe travay demen, e alor pa pou kapab al vote Anse Boileau demen, e osi bann ki pe vwayaze e pa pou dan pei demen. Spesyal ki nou lekip ti pase bomaten ti kot lakaz bann dimoun aze Anse Nord 2, kot laba zofisye ki pe ansarz sa stasyon, Nicolas Chamlay, ti deklar stasyon ouver zis 8 er bomaten. Stasyon spesyal kot lakaz dimoun aze Anse Nord 2 ti sipoze ouver 8 er e ferm 9 er bomaten, me bomaten, avan ki stasyon ti ouver, Msye Chamlay ti agree avek bann zofisye eleksyon ki pe travay ek li pour li prolonz vote pour ziska 10 er. Being a special station avek son bann dimoun spesifik, bann dezabilite, etcetera, Electoral Commission ti deside donn en extension of 1 hour up till 10 er. Malerezman, personn pa'n vini. Mon napa okenn komanter as to kisa ki pa'n fer zot vini, etcetera. Ti annan trwa dimoun kot sa rezidans ki ti lo lalis vote pour Anse Boileau, me ziska ki stasyon ti fermen 10 er bomaten, napa personn lo lalis ki ti'n vin vote. Ti annan de dimoun ki ti esey vin vote, me zot pa ti kapab vote akoz zot pa ti'n anrezistre lo lalis voter pour Anse Boileau. Nou ti pas kot lot stasyon vote spesyal Ile Perseverance dan 10 er 45 bomaten, e ziska ler, zis 17 dimoun ki ti'n vote. Lo lalis voter pour sa stasyon spesyal ti annan 78 dimoun. Ler nou ti laba, dimoun ti pe vini dan rar, e ler stasyon vote ti fermen midi, zis 26 dimoun ki ti lo sa lalis voter ki ti'n vote kot sa stasyon spesyal. Sete Msye Michel Mely ki ti pe ansarz sa stasyon vote spesyal Perseverance. I dir ki malgre ki napa bokou dimoun ki'n vin vote, tou keksoz in deroul ase byen. Ben, lazournen in pas vreman slow. Akoz letan ou annan en pti gin dimoun, parey 78, nou ekspekte at least en 60 an montan vini. Me ler ou'n ganny 26, konmsi pour en lazournen travay ki nou pa abitye avek sa. Pour nenport eleksyon ki nou fer, nou pa abitye. So, nou war nou preski en pe idle. Nou pa'n ganny problenm as such, zis en dimoun in turn up kot nou e son non pa lo lalis Anse Boileau. So, in bezwen ale. Zis pour note ki kot sa de stasyon vote spesyal, ti annan reprezantan parti ki zot kandida pe konteste dan sa eleksyon, e osi bann obzervater eleksyon lokal, sa i ARID e Citizens Democracy Watch. Zour prensipal eleksyon parsyel Anse Boileau pou deroul demen dan sa distrik menm, kot bann voter i annan pou swazir en kandida ki pou reprezant zot dan Lasanble Nasyonal, ant Philippe Arissol, kandida LDS, Louis Loiseau, kandida SPM, e Ralph Volcere, kandida endepandan. Plis ki lanmwatye parmi 23 voter ki ti sipoze vote dan stasyon spesyal Baie Ste Anne lo Praslin ki'n egzers zot drwa ler ki stasyon vote ti fermen midi. Zofisye ansarz sa stasyon, Msye Steve Telermont, i dir ki tou keksoz in deroul byen e ki i satisfe avek mannyer ki vote in deroule. Ler ki nou lekip ti ariv kot stasyon spesyal vote Baie Ste Anne Praslin, en pti pe apre 7 er, bann zofisye eleksyon ti'n fini arive. Dan prezans zofisye ansarz, Steve Telermont, bann obzervater e reprezantan parti politik e kandida endepandan ki pe konteste sa eleksyon ti pret serman pour pran zot responsabilite pour pa devwal okenn lenformasyon. E ver 7 er en kar, bwat vote ki ti pou al servi ti ganny ouver. Temwen ti reprezantan sa de parti politik e reprezantan kandida endepandan ki pe konteste sa eleksyon parsyel pour distrik Anse Boileau, e osi pour obzerv sa prosedir ti reprezantan sa de group obzervater lokal, CDWS e ARID, e zofisye lapolis. An tou kot sa stasyon spesyal ti annan 13 zofisye eleksyon ki ti pe travay. Answit, bann papye vote ki ti pou servi ti ganny konte avek lanvlop, an tou ti annan 150. Enn fwa ki sa ti'n fini, zot ti siny dan liv kot sa stasyon, e la zofisye ansarz ti montre bann temwen bwat ki ti pou servi pour fer sir ki i ti vid. Sa stasyon spesyal ti ouver pour bann zabitan ki'n anrezistre Anse Boileau, me ki pe travay Praslin e La Digue, e i ti ouver son laport zis 8 er, parey ti'n prevwar, e ti deza annan en voter ki ti'n pare pour egzers son drwa sivik. Ler ki stasyon ti fermen midi, 17 voter ti'n vote parmi 23 ki ti kalifye pour vote. Zofisye ansarz, Msye Telermont, i dir depi granmaten zot in konmans mobilize e vote in deroul byen. Nou'n ariv kot stasyon avan, byen avan 7 er, bann 7 er mwen 10 koumsa. Nou'n fer tou nou bann deroulman, 8 er nou'n ouver aler. Apre tou dimoun in kapab vote. An tou, i annan 17 dimoun ki'n vote an tou. E that's all. Pli boner letan ti pe kont bann papye vote, mon war zot vin avek 150 papye vote. Akoz sa kantite, me i annan zis 23? Non, non, akoz ou pa kapab predir kantite dimoun i annan Praslin. Sa bann dimoun, zot in donn zot non, zot in met lo lalis. Me parey ou'n war, i annan, mon krwar, enn, de, trwa dimoun in vini, zot in zis turn up. I zot drwa pour zot vote, zot bezwen vote, nou'n fer zot vote, e tou keksoz in al byen. E demen i zour vote prensipal Anse Boileau, stasyon vote pour kot lekol segonder sa distrik i pou ouver 7 er bomaten e fermen 7 er diswar. SBC pou gard zot azour avek sa eleksyon Anse Boileau, pou annan bann rapor par telefonn, lo radyo depi bomaten e pandan lazournen. Bann nouvel lo radyo e televizyon pou enkli bann rapor sorti Anse Boileau. Nou pou annan en bilten nouvel spesyal midi edmi ki pou pase lo televizyon, radyo e osi internet. SBC pou osi pas lanons rezilta sa eleksyon parsyel Anse Boileau an direk lo radyo, televizyon e internet. Plis latransparans lo lenformasyon lo konstriksyon sa fasilite militer lo zil Assomption e en referendum i bann pwen for en rankont piblik ki'n fer apremidi. Gouvernman ti'n organiz sa rankont pour ganny lopinyon dimoun lo sa proze. Sa proze ki pe atir bokou latansyon e konsern piblik. Akoz gouvernman pa le pran pwennvi Seselwa atraver en referendum avan ratifikasyon? An Out 2016, India avek the US ti sign a military agreement kot both of them are now in pour fer closer relationship between the militaries, and dezyenm, ki zot now able to use the military bases of each other. Mon kestyon i, eski Assomption sa facility or sa base ki pe ganny konstri, eski pou tonm anba sa lagreman ki Lenn i ti sinyen avek the US, ki the US will now also be able to use the same facilities on Assomption pour zot own personal use, pour zot benefit? Prezidan Michel in fer en propozisyon, Prezidan Faure in aksepte, Anbasader Faure i sinyen. Me Lasanble Nasyonal nou pei pou bezwen ratifye sa. Seselwa i bezwen ki zot lavwa i ganny tande pour asire ki napa en baz militer Endyen lo Assomption. Sa i serten pwennvi ki manm piblik in fer resorti dan sa rankont kot gouvernman in organize pour ganny lopinyon piblik lo sa proze pour konstri fasilite militer lo zil Assomption. Si zot vwar tou baz militer ki'n ganny fer dan lepase, i annan Guantanamo Bay, i annan ler bann Russian, zil Zaponnen, i annan Diego Garcia. Si dan 20 an nou dir Lenn, sorry, ale, i dir nou non, son lentere i enpakte, i pa pou ale. Mete nou annan 300 000 Seselwa dan 20 an. Ki nou pou fer avek sa bann bilyon Endyen pou dir sorti dan nou pei? Eski zot kapab garanti nou sa pou arive? Ki nou, mazinen de semenn pase, Lasin i dir Lenn pa bezwen al Maldiv, nou lentere i enpakte. Ki mannyer ou kapab garanti nou sa, Msye Faure? Sekreter Deta pour Zafer Etranzer, Anbasader Barry Faure, ki ti diriz sa rankont, ti fer resorti ki gouvernman pa pe pas bay lo zil Assomption avek gouvernman Endyen. E sa fasilite, i bann fasilite kominikasyon, radar, fasilite naval, fasilite avyasyon. Sa fasilite ki pou annan, i fasilite militer, wi. Dan sa lagreman i dir, Endyen napa drwa lans okenn latak avek personn. Sa, i napa okenn drwa pour li annan zarm nikleer lo Assomption. I napa drwa annan okenn misil nikleer lo Assomption. I napa drwa fer okenn lofans militer lo Assomption. I napa drwa. Sa i ekri an blan avek nwanr dan sa lagreman. Zot a war ler i vin dan zot lanmen, pour dir napa drwa fer tousala. Sesel pou annan sa pouvwar pour li sispann sa lakor. Sekreter Deta pour Zafer Etranzer, Anbasader Barry Faure, ki ti diriz sa rankont, ti fer resorti ki gouvernman pa pe pas bay lo zil Assomption avek gouvernman Endyen. In osi fer resorti ki sa fasilite militer pou trouve dan rezyon sid lo zil Assomption, ki kouver anviron 25% sa zil. Annou kree en Coast Guard, en Coast Guard ki kapab defann nou teritwar, sa ki mon pe demande. Nou pa oule okenn lafors etranze militer vin met lipye dan delo teritoryal Sesel. Ki en lagreman militer. War? Enn bann rezon akoz ki Sesel pa pe met li dan public domain as such, as an agreement, me selman rest assured ki mostly everything ki son konteni sa lagreman, zot pou ganny akse avek. E apre sa rankont, dan son interview avek SBC, Msye Faure ti donn leksplikasyon akoz ki gouvernman pa pou kapab organiz en referendum lo sa size Assomption. A sa staz la, sa ki nou kapab dir, nou pe swiv Konstitisyon. Konstitisyon i dir, ler gouvernman i siny en lagreman koumsa, Prezidan, i son responsabilite pour met li apre devan Lasanble Nasyonal. E se sa semen ki pe ganny swiv. Pour le moman, pour nou, lo kote Minister Zafer Etranzer, en lagreman koumsa, i pa en lagreman ki neseser ganny mete a dispozisyon dan en referendum. Sa i nou lopinyon a sa staz. Akoz? Akoz nou pa'n pas bay lo nou zil Assomption. Zil Assomption i souvrennte Seselwa. Nou'n zis pe devlop fasilite ki pou permet nou, an konzonksyon avek en pei zanmi, pour nou kapab ogmant nou kapasite sekirite maritim. Alors nou, avek nou mwayen limite, me avek nou diplomasi osi ki san limit, nou'n devlop en lakor ki permet nou kapab fer sa dan en fason kot nou defann nou sekirite, Lenn osi i defann son sekirite. Akoz sekirite Sesel, ki annan 1.3 milyon kilomet kare dan Losean Endyen, i osi sekirite Lenn. Savedir, sa i en lakor de kooperasyon. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.